ja ajanud end laiaks, just kui haudum hakkav lind. Inimesed on ise koha vabaks teinud. Ja nii nagu nad lasid vabaks oma hundid, nii vabastasid nad köidikuist ka metsa. Ning see vajus otse kohe laiali, nagu hunnik kõdu. Allikal käies taban teda pidevalt oma tee rajalt ning peksan jalaga eemale. Ning mets tõmbubki solvunud kaitsedes koomale, et järgmisel hetkel tagasi roomata, oma oksad ja lehed laiali sirutada ning inimeste iidsed rajad okastega katta. Ükskord ei tule ma enam allikale. Ja siis on võim lõplikult tema käes. No ikkast tuleb siin juhuda. No muidugi veel ka külainimesed ja nemadki tulevad vaest metsa, marjuseeni või hagu korjama. Aga neist pole metsale vastast. Nemad kardavad metsa, palju rohkem kui metsada väärt on. Ning on oma hirmu suurendamiseks välja mõelnud kõik sugu uskumatuid peletisi. Libahunte, härjapõlblaseid ja tonte. Ja põlve on nimelik nimi juhutu. Kummaline, et ussisõnad unustatakse. Koblin. Aga usk aldjatesse jääb. Ussisõnad. Rumalus on tugevam kui tark. Näite sussi. Lollus on vintske nagu puujuur, mis puurib end maasse seal, kus kunagi kõndisid inimesed. Mets vohab. Külainimesi sünnib aina juurde ja mina olen viimane mees, kes mõistab ussisõnud. Läbi, täpselt. Oi, ilus. Täpselt.